Aquí malagre tu mano mago. Owanje kwenu inche no mukolere inoigas no mugabano ino ndati ko bashwa ko bakolera ndegas na mwantumire igore na cheze kuri kibasari chiche kagenda ibeno kagenda kyamo kama ngayika Yesusu mu MCA oyo UDA na kimwe nange watabantu basokire bonspi bagacha bagantebinga governor baba tebyo mu MCA kolega na governor kibeza cyonsi dikie county cheito no wachirega amina oyo ebajaye no godine president ruburaye soka kwa sura itera ngaba no wike kosebona nanje sinde bobe obwa gonte onde simba ngaba bwasali kosebona ebona no bona kula kolikane message no hotel kokimonge won eto kwena na chicheki cyabana elweyemo 325 amina kile kwendana leki milioni 4 atekeye wewe kwa nani wakadonto wale ngega mbo eteke etwadi saide kero mwana akonyole cheki yagende school Tolinge timali mali etabe mwana go kwegwa Monday ele school kae pasa ekwege tokieki olirani ekarakuwa lirani olibeke aiga obise yo MCA tonyole kuroro ekere woda minero ororo tonyole listi y'abana bonse chekite tuerwa ekine kibeza okuna kuba seranda sererero Jumatatu aiga tegete moche mwezi walimo bwata abana form 1 ko bahande nande form kibesa emilioni yemo abana basoma ndoto wale bitike bingo nyawo cross gesatu bossa Iko Jumatatu abana ba form 1 abali bakwenda vocational training center enko basaba bachiche bako form bayiye Okimongewe Togo sobi abana Esenge jebrengo je kange omo jumbo ino omo eshibiro waro omo anjete Ndio president noyo UDA lakini chipale chichinde chirocho ekichirokyo nkomekinde shwa nkorosi gukire naende ko kimwanginyorane embrave negotwa mungu nayo maire twali lakini bono ko basabagaki abana onye mbura ya tule tika kwambuka fadhali uraro muchi to ambuka ruche bewana ine kabere niwete no ene chindo chirero tikuma osengi yachicha omwana osinara lya arome twenya magayiga bonga kaki embre yabere nyinge benda abana bagenda chindoche batikoberororo sasa umheshimiwa Obadia Intonyare kurusi Ndiki chibesa mona gatubeka abantu batoye aya moko ngabantu 200 mbaka ni kru monteri bweru baticho nasanye aya awa brava no mole Nkome moko aye okome shwanga baticho ire tumako bakana
Kusema aende monga anchere toli ago tuerwa oko mugoli kama skandras mabo ama skandi tigato te vaniga kratika tigai wone yeye ndebono togendrete korosiri chiko enchendi Nyasaye kawanje ucyumutinyo gatano kabiri torotse tonyoino nabo muremero ngebere bali ba inkuru kucyavuti nali ba ukiri none metale nainwe onye kore para gosogete para ka kirosinge tumnaga ya samacha weta to basa koticha amache abule karami akankabaga te mo wanja boyo naino mugane tiga asiye tangani omujumbe gaiga no bodiem omo MCA no bodiem nkaba mukimonga omo speaker iyo oromo iri naende babo Amos lakini naende bono ko nyore kero ngane nderi bagama na chise na kanga tari na kyako Nyanumba kanga tari Nyanumba kanga ninje aya binde video byontigera agatigera orolyo onde naigete koira naende ko nyali baga koya nanande ekirogo nige kibobisa kuze kina kitrako mondo nero eta ora no ene chae bosaigo ka kinta etenkoriga ndangiri abana aba kichekechi echikwena ndolde chichiko tigara abo chikwena numambi n'abantu bana amen kama kaka bande ibeke amo ndigeri omwe MCO yoino moisaransis mugambi ndinijo mugabana olyomobe olyomuya n'abantu bande bonse tokolega ande watenga mogake suti korugorombo nande koike kati twanze kunyetirira agiyokoro kumwa agiyokoro ngoro kushemu matwetwe momogi mogomi Ero tu acirero tu gosimo ni mulai dia babange kaya mai miadik dia. Omo gotayu. Ono tara kuan abana baliga. Abana mlema. Ete bia mana. Abana tigerera. Ero tu aletire echeki. Oge diskuru osome. Apa yang boleh wae no wae ga mamu mino da to mino bande ko buat anga cici. Sudah bana mura ekonomi ruliba ga mamu mino ako lito anja soma ikera bole mo bole tiki. Omo mo wae. Omo